Shalom, tapuji matuhata, maeng pamulai ma ibadah tadi Jumat Agung di Bagasan Sadario, pesta perninggotan di amamaten itu hata Yesus, alani marhahoho mahita satoknya. Marende mahita siabu kuede nomor 400 ayat sada satu ayat tulu. Bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, nama no palangit dohot tanoon, amin. Situani malim si songonido tamadi hita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian akka pardosa, naung gabi tumibo sian akka banua gijang. Nasopola ganu pari songon akka situani malimi, mabuan jumulu pelea taringot tu akka dosana sadiri. Dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di nama meleho dirina ibana. Haleluya. Haleluya.
manami jala di batanami, para sirohan na sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga dileho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak ni bagi. Pola mate tarsilang, asa malua hami sian gonggoman ni sibulis. Sai parrohai mahami mamikiri panonon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani, dihasesani dosa, dohot dihaluaon sian hamatean padua halihoni. Asa dapat hami hanguluan saliling-lilingna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Tabigi makor ina para hari Kamis. Marede mahita sia buke de nomor 25 ayat sada 2 tabaopat.
hama hatani de bata nagabe epistel patujuluni jamita di pesta tasadarion di parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus. Nah tersurat di Psalmen 22 mamukan sian ayat 10 sahat tu ayat 25 songona somal tajahama mersoring-soring di ayat 25 anon rabhita majaha. Habilanganau do sude holi-holiku martillabedo ianggo nasida mida ahu. Taringot tu baju-bajuku. Alai saya unang madau-dau ianggo ho ali Jahoba parsigat tungaku. Hapogani ma manguruti ahu. Sai palua ma hosaku sian podang, sian sisilon ni biang hosaku na terpuju. Saya palua maau sian habani babiat, jala alusiahu marado potaduk ni aka horbo jalang. Sai jami tahonokku ma ngwarmu tu akahahanggiku, jala pujioku maho di tonga-tonga ni huria na marluhuti. Puji majahoba hamu aleak kana makkabiari ibana. Sude pinopar ni Jakob pasangapon ibana. Jala sude pinopar ni Israel menghormat ibana. Majaha hita. Edang lea rohana manang marabias-bias mida panganggolan ni nadango. Jaladang ditabuyihon bolina maradopon ibana. Jala ditangihon do anggukna ibana. Ido sahatna mertua ma akan nau bigi hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tabigima ede pujian sian punguan ina Naomi.
Maren de mahita siap buku de nomor pitu ayat sada dohot ayat onom. Salut hala umamu manaka aluluanku nagatung di persilang umahan hamati Topotima dosa tanah gudangi dia dopan ni debata rap mahita martangyang di bagasa rohat tabi. Martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus anak ni debata nati bumi. Rodo hami marsoba di jolo ni patmu nabadiai. Nati nobuk ni labang haleaon. Hinorhon ni hadosaon nami najati. Sayunang ma dihagigi horoham hami namar lapu-lapu ala ni dosaon. Paias jala prabadiai mahami di bagasan mudarmu. Asamanahan hami sahat rodi ujungna. Pauduk marohanami tu bagasan panol solion dohot hamubau ni roha. Asa taluk parbuye ni ulunami on gabe wapna khusus di jolom. Asa nasagugu nang pabahenan nami papatarhon hasitongan ni asi dohot holong ni roham. Ima nasotupa sumurut sian sudi jolma na makaholongi dohot na mangulahon hatam. Pergugui maroha nang haproseon nami. Asala margugu hami jonok tulabung mi. Jala unang pasobu hami targugut ala ni haga leon nami. Ala itu gujala ramoti mahami totong. Asahot hami mardalan di dalammu nasitong. Jala nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Asaodo narumikot di hataon. Adong do dihita situan ni malim. Nahudul di siamun ni habangsa hatongamon na di banua gijangi. Di baheni tarbaheni bana do paluahon sadok akan naman jonohi debata marhite-hite ibana. Ai namangulu do ibana totong laho mangodihon nasida. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabi gema kur sian paduan suara narwastu.
Marede hita siang buku ede nomor 208 ayat 3 satu ayat 4. Jesus Christus Romanogu autuhas sonari Iara hodotoni Tuhan salah bonari Asauna lera-lera Auna bujuk Tuhan Tamatau sudena jera Nama aku Ira rupe hamaran Yesus Mahabuliran Ina sungguh paruhan Yesus Mahodihoran Mahabehadiarani Yesus Muhabusati Alani say pujioku Hulungi Hatani debata dalam tungulu nai baru menang sikat ni patik lima tersurat di Heber 10 ayat 26 songonorma didok disi ai anggo tertutun mardosa tungjolo tajalo parbinotoan di hasitongani dangadong bedapot pelean pasai hodosa ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sia tuhata debata Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahor nahobar tuhatami. Amin. Tapi gima muse marede kur ama.
Marede mahita siap buku ede nomor 415 ayat 1 dohot ayat 2. Tidakon mahapor seo tai songon nahina tidakon ni dong atas hapor seo di portibion rap badok mahita au porsea di debata Jahuba ido ama pargogo naso hatudosan namano palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea siaton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata namanao nabernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang jala tua tubanua toru dong ditanum namulak mangulu di hari patuluhon namanaik tu surgo lau hundul di siamu ni debata Jahuba amanai pargugu naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate dohot di hanguluan na sora suda amin tabi gima kur sian pipi GKPI. Tabahan titing di hitam anon pukul 10 opat manang pukul 2 botari masuk do pehita tu bagas garijaon laho merayahon Jumat Agung laos dung sidung non di uduti dohot ulaun nabadia ima tabahan titing di hita lau manomu-nomu hatani debata marede mahita siap buku ede nomor 76 ayat sada sahatu ayat tulu. Song
ini debatana semurung sian salu naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia manami do tinanami sudi hitana pungu di son mangguhilas di rohat telas jamita di minggu ta di kebaktiata minggu kebaktian Jumat Agung ima natar surat di Hebrew 5 ayat 1 ayat 10. Sonama padokna disi taga jolma ibana di peleo doaka pangiduanna dot ele-elekna mardonga nangguk bulun dot ilu-ilu tunatuk palau nibana sian hamatean. Jadi ditangyodo ibana gabe malua sian hatahutoni. Ayatik pe anak ibana di guru hodo panguluyo marhite sian nati naunai. Jaladung ripas gabe sikorohon haluaun salili leleng nado ibana di sude namangulu ibana. Di goar debata di ibana situani malim manguton horong nisi Melkisedek. Ido sana jala kebaktiata perpunguata di obason di goari Jumat Agung jala tema Yesus bona haluaun na manoktong. Buasa di goari Jumat Agung dia maka dong asa prosion ala berbeda si anak Jumat na bui tadalani jalan tatusi. Jala bedana umma perningotan sejarah penyalipan itu hatta. Nasumardusa alai gabibana manau dosata. Jala didokdoi di Yesaya 57 ayat 5 HP alani pangalau siota ibana tertulang binahin ni hajatot ta ibana mabugang ape tu ibana picak-picang perhatian ni hasonangata jala binahin ni bugang na malu itahilala adong do nama dokon songon sicero taringot tu sejarah penyalipan itu hatta, sejarah penyalipan yang berbeda. Dia ke pemberontakan, na memberontak, na melawan penguasa Romawi. Na suadong dosana, na suadong salana, ala ikon tarsilang. Jala sejarah penyalipan ini cukup ironis, tragis. Jala panonon itu hatta namate ibana. Alandang adong salana jala boy tabereng di pengadilan yang tidak adil antara Nisihanas Kayapas suak songoni muse penguasa Sanhedrin jala si Pilatus dengan berbagai dalih dangadong dijumpai salana alayahirna lau si Pilatus do nama cuci tanganna hamuma nasari disi ima natarayahon natataringoti dia palatikion jala tuhatta situani malim nani totuon di debata songon natar surat di jamita natabigi sinakin na dipelehon dirina, dipelehon mudarna nguluna gabe kaluaun dihita sude akapardusa jala partoha pita dihanguluan nasora sudah. Jala berbeda do penyalipan itu hatta dohot aka natar silang. Manang napiga pe natar silang ala ni pemberontakan jala biasa natar silang. Asa adong dampak jera tu Kaisar Roma ala tarsilang tu hatta selalu keluar kata-kata pengampunan sian pamanganna. Jala siap pamanganna adong pasu-pasu adong pengampunan
marpamuati maroham. Aidang di boto nasida, aha nabinain nasida. Jala biasana kena tarsilang selalu mengutuki, menyalahkan orang lain. Alayang gotohata, proses penyalipan ini sungguh luar biasa. Jala tertolok kita di amaka dong asa porsiaon, taringot tu teologia konkret. Jala unang gabe tergoncang gaji kita, alania keajaran-ajaran yang tidak sehat. Adorak sota taringoti jamiton, adong do nanaing sidohonon tuhita sude di amaka dong asa porsiaon, ala sejarah penyalipan kematian Tuhan adalah konkret. Hatutubun itu hatape konkret, jelas adong tempatna, orang tua nape jelas, proses kelahiran itu jelas, jala hamatean itu hatape jelas, turun ke dalam kerajaan maut, jalaima pengakuan Imam Rasuli. Ta tidak doha porsiota, taringot Tuhan mamatin itu hatta, turun ke dalam kerajaan maut. Hutaringoti John dia maka dong asa porsiaon, asa unang terombang ngambi kita nuaing, taringot tua keajaran-ajaran tertentu. Lasido non berengota, ado pakorhon ni mudar ni tuhata, na dipeleong ngoluna. Mudarna, dang hola nasa partoha pita dianguluan na surasuda. Ada kelepasan abadi, kelepasan yang sejati. Jalan akiku dokon, asa terhindar kita, sian ajaran-ajaran yang tidak sehat. Dia ajaran yang tidak sehat. Dakuboto manang nokya hujami tahu tuhamuna anggo sonari dang adong behalak Kristen namate. Alania dia mau kadong asa porsiaon. Alana saya dong papan bunga di si selamat jalan ke rumah Bapa sorga. Dang apa lebih noto sia dia dalanna manang dalan jamin ginting manang kompleks GKP Pamen. Alai selamat jalan ke rumah Bapa di sorga. HP pengakuan Imam Rasuli kita akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Jala biasana molotiki marsahid ibana tatangnya kona samalum sahidna. Molo akan marsahid. Alai dung mate gabitruba musi pengkalimatan. Tadesain takemas. Ini sudah sembuh total dan sudah berada di sorga bersama upungnya. Kakeknya, neneknya, dohot bapaknya. Alai taingok jo, sada Tesalonika 4 ayat 15. Hita na setok tong mangolu dupe. Napai may mahon haroroni Kristus na padualihon. Dang parjulo si tasyanaka namodingi. Matius 24 ayat 14. Molo sahat barita na ulion tuliat portibion. Roma hasusudani portibion jala Roma ajal ni hasyang anon. Tataringoti dia muaka dong asa prosiao dang apalah huboto manang nasedia. Pengetahuan pembelajaran pendidikan nasoni setiap namate nanialap ni tuhata. Jala sudia kana mate gabe dilabung ni tuhata. Alaniaha karena selamat jalan ke rumah Bapa di sorga. Manang adong muse papan bunga telah berpulang ke rumah Bapa di sorga. Mate konkret, tubuh konkret, panaonon itu hatape konkret. Idonaki kudokon asa unang tergoncang gancing, terombang ambing taringot tua jarata, taringot tu namate, alai jelas hama mate ni tu hatape fakta nyata konkret turun ke dalam kerajaan maut. Jala sahat tu namodik pehalak batak dang adong dia maka dong asa porsiao. Nah tapi naung ditaruhot tupak jalanunga dia deon isedo ale-aleta nasolo mubai. Jala di dabu matano di si. Alepat dita silitong asyat tano do parmulamu. Mula mega betano. Ale Tuhan de batam namano paho. Do Jesus Kristus na paluauko. Do todi porbadia ima mangaramoti orobu ni bakem pai maro ari parpudi. Ale molo masa pesta dia mo kadong asa prosyaon nama tepe do mengundang. Ngadi badi si di Sodom Maradian
pendeta John Kitop Silitonga. Alai mate ngamate jalan pesta dua pinoparhu turut mengundang pendeta John Kitop Silitonga di bait tanda salib. Dan apalah binoto dia mau kadang saporsiaun. Alai boido pengatusion pengertian pemahamata nakin hudok kotaringo tunamate. Ahita pesatu sadarion. Nata pehala Kristen saya tadoko do dang diau dang diho tumago ma tu begu. Ujungnya Roma beguna tu pestai. Ala turut mengundang jala gaor ma pestai. HP bego pesotinada manang naise. Manang namar kumis, manang nasomar kumis. Manang namar jenggot, manang nasomar jenggot. Manang namar jas, manang naso marjas. Manang namar kabaya, manang naso markabaya. Manang namar kamisol, manang naso markamisol. Alai disi turut mengundang. Naki kudokon dang diau, dang diho, tumagon, tubigu. Dia maka dong saporsiaun ditaringoti, taringot Tuhan mamate ni Tuhata tidak berhenti di si alai di baraton jala dicontohon songon Imam Melkisedek nama melehot dirina ngoluna sude nadong di mana gabi pilihan gabi om mana tarida nuaing dia maka dong saporsiaun taringot tu pengorbanan ni Tuhata. Ta coba jo tadap tarhon buasa mate Tuhata jala buasa tarsilang jala ahado mampak ni mudar ni Tuhata dang holan nama nubu cita bukan hanya memperoleh hidup kekekalan abadi, kelepasan abadi dan ada beberapa manfaat guna di natar silang Tuhata jala mudar nai. Mula taingot peristiwa kelepasan ni bangsa Israel siat tanah Mesir memasuki tanah Kanan hanya darah domba manfaatnya gunanya cukup luar biasa apalagi mudar ni Tuhata. Nah tapi sasitongna boido ala ni huaso ni Tuhata sesa maho dosa ni jolma sesa dosude karena Tuhan memiliki kekuasaan yang luar biasa yang tidak terbatas. Alai kasih Tuhan harus kita lihat dari segi keadilan ni Tuhata. Ta coba jota bereng dia maka dong saporsiaun di Matius 26 ayat 20 lalu. Ai mudar hudoon mudar perpadanan naniu sehon humoko torok bahen hasesan ni dosa. Molo tataringoti hasesan ni dosa pengampunan jala dihokop pita jala dibenarhon naiko kita yan manaon dosa manaon tersilang alai pakokopan itu hata jala naiko kita manaoni dang mardala behita tu api naroko alai mardalan tuban magijang jala dong dohata nama doko sonon kita bukan warga dunia ini yang melintasi sorga tapi warga sorga yang melintasi dunia ala di hokop pita mudar ni Tuhata gabe pertoha pita dihanguluan na sora suda. Dang selesai hola disi dia maka dong saporsiaun laus tabereng jo muse Roma 5 ayat sia. Roma 5 ayat sia didoko songonon taringot tu mudar ni Tuhata asalam melua hita sian rimas nuaing marhite sian ibana dung jolo di pitoro hita di bagasan mudar nain. Hata pitor di pitori jala dibenarkan jala diselamatkan. Nah hita hiado namar salah alai di pitori hita gabedang tarida kesalahata adong disi pengampunan na luar biasa jala dihokok di bata hita jala di pitori biasana kata-kata pengadilan dia maka dong saporsiaun terdakwa jala haduan dung selesai terdakwa terpidana neko kita hado terpidana alai ala ni mudar ni Tuhata gabe di pitori hita diselamatkan jala loksuak sonido di berani 10 12 halak naramun
alai gabe diparbadiai, diperbaharui, jala dikuduskan, ala ni mudar ni tuhata, jala baru taringo tunguluta, jala ide malo tabereng taringo tu holong ni rohani tuhata. Setiap hari selalu ada kasih yang diperbarui, yang tetap baru dan selalu baru. Jala dakia di suku tuhata, aka dosa-dosata dan kesalahata. Dia maka dong asapur seaun. Jala talanjut temuse, dia pesusada ayat itu, Tuhan telah menebus kita. Penebusan yang dilakukan Tuhan Allah ni mudarna. Jala nunga tergada hita dia maka dong asapur seaun. Jala biasanya kata-kata penebusan dan ditebus boido dohonota nau digadeo kita jalanunga tergade. Jala danga dong behat tadi si dia maka dong asapur seaun. Alay-ala ni mudar ni tuhata. Naung tergade hian terjerat jala di karengkek kita. Alay-ala ni mudar ni tuhata. Dapot tita penebusan, dapot tita kelepasan. Alailas perludo istilah kelepasan adong istilah bahasa Inggris freedom from por. Keterikatan dari keterbebasan, keterbebasan untuk terikat. Molo didokon hita naung salelengo terikat, alai gabe bebas namar lapatan ngolutta dang tergantung di hita be. Jala unang gabe silomo lomo niroha, gabe sor sendiri senang sendiri, benar sendiri aturan sendiri. Alai segala sesuatunya kehendak Tuhan harus berlaku dan berlangsung. Molo tadoko tangata, alai dang gabe silomo lomo be tangataon. Molo doko pata, alai ditung gabe adong hak dihita taringot tu pata. Apalagi taringot tu pamangan dia maka dong asapur seaun. Hujami tahu doi asaunang gabe rarak pakatayon. Hata sosa pisik holat tu hodo hupa buah-buaun. Hata sosa pisik alani holong ni rohaku do gabe hupa buaun. Alai tergantung tu hatata dua-dua sugut. Apa kita ini dibenarkan atau tidak. Asa gabi pala-pala kita makatai. Jalhatan itu hatta lambatlah berbicara. Alai rajin untuk mendengar. Jala molo halak batak saya didokodo. Joloni dila bibir. Asa makatai. Keterbebasan untuk terikat kita tapi untuk bebas. Tapi kebebasan itu yang berkenan di hadapan Tuhan. Jalala sidona nidokon itu hatta taringo tungoluta persembahan dan luar biasa. Itu hatta di peleodo dirina persembahkanlah tubuhmu menjadi persembahan yang hidup di hadapan Tuhan. Molo halak nasing manang agama nasing adong istilah perpuasaon. Alai dihita pedang berpuasa untuk tidak makan dan tidak minum. Setiap saat kita berpuasa, menjaga kebebasan kita, menjaga kata-kata kita, supaya tidak semau gue, nakikudokon, sur sendiri, benar sendiri, dan peraturan diri sendiri. Jalunak saya diperalat tamu Tuhan itu adalah kasih. Benar Tuhan itu adalah kasih. Alai tersurat dohatan itu hatta, maradat situ tudo, nang holongi dang boy jabar ni hula-hula gabi tu boru jala dang boy jabar ni boru gabi tu hula-hula karena ada tatanan aturan naikon mardalan jala naikon si hula honota dia maka dengan saporo siaun di Roma tolu 25 mudar ni tuhata namarguna bermanfaat memberi kuasa mendamaikan ada rekonsiliasi. Nasalelengon kita seteru musin itu hatta alon itu hatta tapi karena darah Kristus kita sudah diperdamaikan jala gabe sadongan jala mardonga kita do tuhata dan alon itu hatta ada komunikasi yang selalu diperbaharui dan tetap baru jalana perpudi sehali dia maka donga sapur siaun di Wahyu 12 ayat 10 sada mengalahkan segala kesaksian yang tidak benar. Jala umma nama cai peting. So tungga binguluta menjadi kesaksian
yang tidak menjadi saksi alai kesaksiata dalam misi itu hatta. Nah kita rokon kesaksian nguluta sotunggabe kesaksian yang menjadikan ajaran-ajaran yang sehat. Apalagi nuang dia maka dong asaporo siaon adong dohalak nama dokon tahun 2000 adalah masa kekristenan. Alai lewas ya tahun 2000 dipertanyakan di manakah kekristenan kita? Karena sudah terlalu banyak ajaran-ajaran yang sehat yang memasuki ajaran-ajaran kita dalam gudang pengajarion nasopola menurut Alkitab. Alai hurokum matuhamuna diamakkan dengan sapurseaun. Kita ini adalah gereja Kristen Protestan, Protestan Lutheran. Kembalilah kepada Alkitab. Unang ala tabigi macai tabu dia ke gereja-gereja asing yang menyangkut aturan-aturan dan sekaligus yang kadangkala menyalahi Alkitab. Alai huruk matuamu diamakkan dengan sapurseaun. Sekali lagi, karena darah Kristus kita akan mampu memberikan kesaksian jala di doko disi rasa mate saliling nililingna apapun yang terjadi, kalaupun banyak benturan kesalahan dan banyak persoalan, tapi kita sudah percaya Tuhan adalah juru selamat kita. Jala tabigido nakin petunjuk hidup baru. Ai molo tatutum mardosa naung taboto hasitongan dang adong be pilihan naboy manesa dosa, supaya hal-hal yang serius jangan dipermain-mainkan dan permainan jangan diseriuskan. Dia maka dong asapor siaun ima situa malim jalan da dipelehut dirina marhite ratapan tangisan anggu badar na luar biasa jalaima suku cukun itu hatta tuhita omma hutaun humokopamu alayahama di tau kamu humokopau martangia kita. Alituan de batama nami namara bangsa di atas ni saluhut nunga patar huidahami holong ni roham na gudangi gumudang doisian holong ni roha niaka amado ina di anak konna tung naso tartibang do gudang dot arga na nilai homo dihami. Ayanak munasasari di suroga bejolma manaon perdangolan. Ica-hica do pastap-pastap gabe terpaja libana jala tuhamatiano mukopami. Mauliate marohanami ala naong say utang nami. Jala malua hami siad dosa. Sian hamatean dia sian gonggoman ni sibulis. Alani pujiun nami magwar munabadiai. Alanaung dipatupa anakmu pardomuan perdengganan nami Tuhan. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni bata nang mamorosa dosa nami dosa ni hajal maun. Mauliate marwa nami Tuhan jala pujion nami mahoro di saliling nililingna. Saya tata mahuriam nahinokokmu jalana pinas supasum jalana pinapungum. Saya pahot madihami hasesani dosa do dame na pinatu pami. Saya paias jala perbadiai mahami. Asa terbuat ko hami tu banua gijang pasawar hono hami tu nabadiai. Saya bunuh jala persilako majolma na buruki. Dosa kasakap naroa di bagasa kami. Asa onong merlida kami madapoton ama na di banua gijangi. Upasat kami madiri nami tuho jala hulio kami maruhanami bahani nganamu ala naung dihokopo hami diho mahami jala hami madiho sayunang loat sami sirak syakko dongani jala saur mahotu hami say patugu maha porsion nami tuho asahot lakanami ro di ujung ni hamatean saya ramoti maka ruasmu nama meritaun holong ni roham dok dalan naung pinaturem atong mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami do raja nami saya si maroham ingo mahami di hasang apomi jala buak kami tua sonangan na dilabung ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami
Amin. Mari dihitamu saya. Sianatan itu hatta makubasita pasahatu peliata las madok mauliate maliakitulu ayat 10. Taruh kamu masih tong persapuluan itu bagas para peopan. Asadong bawal di bagas saja buku. Jalau juni hamuau taringotusi. Ninna jahoba sebaot. Manang naso kapoku di hamu. Akapadiluan di langit. Jala manguseho tuhamu. Gabi maradu marlubi-lubi. Amin. Apa sahak ma peliata.
Datangnya kema piliata ali di batama nami na di benua gijang hodo haroroani saliut sulilun na dinggan jalamu ali nasa ulibasa na mauliutus usobak kami masian na leomitu kami pilihan nami tu malutungadong tarasobau kami tu nasiat tangame de jalo kami ayah mahami ubantar lo kami manangatu asimaroham jalo mapilihan namion kabio naucus julum pasu-pasu may jalaramoti asaw pakihami pilianom pati buluh na rajamu di tonga-tonga ni Huriamdo di Portibio. Buhay marohan nami marahite-hite to dim. Asalamu tadahami gudang ni sileholomi di hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marahite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. sa pinarbadia magwarmo sa ro maharajamu sa sa umalom manirohan di banutungos sunda di banagijang. Leo matuhamis daron hanguluas siya pari sa sama dosa nami sa panesa nami di dosa nomor 2 sa tuhami. Una kami to giot tu pangjunan palua mahami siya pangago. Pasu-pasu siya tuhatay jala mula mahamu di bagasad damin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuina tuamu jala si marohana midamu. Di dopakon Tuhan debata mabuina tuamu jala di pasaroh madamena tuganup tod di munabi. Amin. Selamat Jumat Agung, Salam Horas.